Egasi eye mokoenda gokora negasi yogotoa information ng'aki abanto baito bamenyete, nki basumegete, ng'aki bakoragera. If it's possible, ntagete kobatebia ntagete mbasabe mwensi. Information nganeti neri ng'aki montebi banto nare ekenyoro otabwati enyomba ye ribati ase chiward arobaini na tano onye gokonyora ninganeti ereport eyio aye nobwate smartphone ng'akere ebicha through your supervisors I'll get that information. Egento gia kabere, nintagete manye abanto baito nki basumegete. Nintagete manye mbarenga basumegete emete ya avocado hash avocado. Nintagete manye mbarenga abaremi babwate oboremo mbobe oboke, bobe an eighth of an acre, a quarter, a half gose a acre, bare willing gosimeka emiogo. Emiogo nebwate echiro enene bobe. Ntagete mbasabe mwensi. Information eyio bono eyio mokondikera magega y'egetabu. Naende information nokonyendentera nainche nabo nkoirania okoboko. Kororekana mwanchete ebesa sana. Ntaete mbasabe, kera omonto obasa kogenda koboria riaki, tobasa koboria riaki korwa ase monto onde bwensi ogokorera egasi. Abananchi isiko iga aria ntaete kobwata ng'aki abanto aba bonsi. Nkobaakana ande chibesa chingiya ase amatuko ishirini na tano, tintagete goteba, lakini tiga nkwane ekiagera kera omonto amanye. Nari chibesa tokobaakana neelfu aruba hamsini na nne. Chibesa echio ntagete goteba Emobwete nonya ne headmaster. Exercise eke ne ekiomotinyi oyomo. Ntagete mbasabe inwe mwensi ase ogwancha kwenu. Ki mokogenda mobasa koboria riaki rinde rionsi, na monto onde bwensi origetwe goetera koegwa riaki. Ntatete ng'a tobasa korwa riaaki, onye kwarure ntwateba baria baria arobaini na tatu mwarua amaaki. Eh, ntagete to nkomerana ntore iga iga, mong'e details. Ntagete go deal na abobisa bane baria babwata riaaki eri. Abwo mbabwati kende nakoa egasi yaerire. Tobasa korwa riaaki rinde rionsi. Nobongo bwao okoria, ne chinguru chiago okoria, tobasa koa monto onde bwensi riaki. Mogokora egasi engiya, ekiagera naende ngocha gokora ngokora tore exercise kende ekeng'ao giokomanya revenue resources tobwate, baria baraemache koba abanto abaya. Nabo ndache mbarigi mbae egasi eyio, monkorere. Kando nekio, ntagete toisaranse ense ekero mwakorire, ekero abageni bane korwa Nairobi eministry bataiyo, the whole day ninde tayari. Nabo endagera ekorosigwa iga iga. Kera omonto atie amang'ana aye, kera omonto antebie emechando yaye, na kera omonto na kera omonto antebi what you encountered in your exercise. Korwa iga abwo tomanye ng'aki togotara gochia motwe. Igo in the 25 days chire motwe yaito ntaete mbatakere kere engaki engiya mokore egasi engiya bari bari motaranywa monkwanere abaibori baino gose bari motaranywoma lakini notware mpaka notware mpaka edegree otaranywomwa. Nki ogokora? Nki oganetie? Egasi tari ere enyomo.